Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Jaste ase, itya round up news janai dibo. Ja kali NSCN IM khan Central Sorkar pra Naga Framework Agreement te eku kotha nakoi kena thaka opor protest kuribo nimte Nagaland jaga sob te aha kali din 12 baji tak dukan aru business establishments khan sob bon kuribole hukum dia te aji Naga National Political Groups Sumi region khan pra utu opor kotha koi kena utu order oppose kuribole faisla luishe. NNPGs Sumi region khan pra press release ekta te junaishe, Sumi region te commercial dukan thaka sob ke alag din te ki ki khuli thake utu nishina chulibole hukum dishe. Tai khan koishe kun dukandar kotha manya nai utu khan nijor hi responsible hobo koishe. Rising People's Party pra koishe ahya kali 13th Nagaland Assembly 8th session thakibole laga te assembly to Nagaland aru Assam laga border issue te resolution pass kuri dibo lage. Party pra state laga MLAs khan ke koishe itya thik time ase assembly te ekta resolution pass kuri kena India sorkar ke State of Nagaland Act 1962 ke amend kuria mangibole aru utu pra state laga boundary ke 16 point agreement laga point 12 hisab te delineate kuri kena Naga manu khan bishi deri rukhi thaka ke fulfill kuribole mangishe. Nagaland Home Minister aru state sorkar pra Assam logote MOU sign kuri kena Tsurangkong sector te tension komti kuri dia ke appreciate kura, kintu utu MOU to sector te temporary peace anibole karne ekta stop gap arrangement hi ase koishe. RPP para koishe permanent peace to ahibo ketia Assam pra 1988 te Supreme Court te civil suit tu file kuri kena thaka tu wapas lubo aru Government of India, Assam aru Nagaland laga majo te ekta tripartite political negotiation thakibo. Kintu Assam laga arrogance nimte utu option itia lobole naparia koishe. Utu karne center ke sida appeal kuria hi option thaka koishe. RPP koishe Indian Parliament pra tai khan hi constitution laga article 3 aru 4 laga hisab pra state laga boundary change kuribole pare. Utu karne 13th Legislative Assembly laga 60 lawmakers khan ekta unanimous resolution pass kuri kena center ke State of Nagaland Act 1962 amend kuribole request kuribi koishe. Assam te Naga laga ancestral mati khan thakia aru DAB laga under te thakia areas khan mili kene Parliament te inika amendment kuria pra 16 point agreement laga point 12 ke fulfill kuribo koishe. Tai khan pra inika resolution lua tu Naga manu sob laga support pabole bi janaishe. Utu homoi Assam pra Mizoram laga tribal state khilaf economic blockade dali kena rakhia ke bi condemn kurishe. SBI laga bank security aru staff khan bank laga gate aru board te awareness aru social distancing kuribole enforce kuria homoi te bi Wokha te SBI bank aru ATM booth khan te manu bishi thakia dikhi pai ase. SBI laga Wokha main branch chief manager Makuni pra Monday te koishe, general public khan najania nimte ATM booth aru bank te SOPs khan chula nohoi, utu facilities khan te manu bishi jama nakuribo koshish kura piche te bi. Chief manager pra janaishe, kunba technical aru private agencies khan pra ATM booth khan sai thaka nimte town te charta ATM booths freeze hoi kena thakia koishe, aru etu bi ekta dangor reason ase, manu khan alag duita ATM SBI main branch aru NST Bazar branch te manu bishi thaka. Pandemic nimte technical issues khan time te bhal kuribole para nai, hoilebi normalcy te ahi ja piche te problems sob sai dibo koishe. Chief manager pra Wokha town laga manu khan ke sorkar pra order dia mani kena SOPs guidelines khan chulabi koishe, manu sob laga bhal nimte. I know every customers need banking service for their day-to-day transaction. Still then, we should maintain social distancing and follow the government guidelines, SOPs, in order to safeguard ourselves from the COVID-19, so that we are protected from the deadly virus for ourselves and our family. So again, I appeal to all my esteemed customers to maintain the social distancing when coming to the bank, understand the position of the bank, because we cannot allow all the customers inside the banking hall. So please, again, I request all the customers to maintain social distancing and follow the government instruction and SOPs. Aji Wokha laga District Tobacco Control Cell, District Level Coordination Committee aru District Level Enforcement Squad, NTCP pra quarterly meeting loishe DC Conference Hall pra. Wokha laga Deputy Commissioner Orenthang Lotha kun DTCC aru DLCC, NTCP Wokha laga chairman bi ase, tai pra House ke strict action plan chulabi koishe aru Additional Deputy Commissioner, Town Council Administrator aru District Chamber of Commerce and Industry logote coordinate kuribi koishe, action plan ke bhal pra implement kuribole aru public jaga khan te smoking free zone banabole nimte. Utu homoi Lotha pra bacha khan gutka bishi kha aru alag alag tarika pra tobacco abuse kura opor CSO aru business community logote support aru coordinate kuribi koi kena mangishi. District Nodal Officer NTCP Wokha Dr. ODC Ovung pra DTCC laga quarterly report dishi. Tai pra janaishi pandemic nimte tai khan meeting regularly lobole paria nai. Hoilebi lagia arrangements khan sob kuri kena ase. Aru next meeting te Wokha District HU ke smoke free kuri dibo koishe. Department pra dukan sob te tobacco related signboards khan dali bole bi janai dishe. Aru jaldi signage khan bhal kuribole ase. Program te Charter Schools, Pinewood GMS Sector, CND Sanso Memorial School aru Bailey Baptist College ke tobacco free certificates dishe. Meeting te schools aru colleges khan laga teachers, Lotha Eloi Hoho, Lotha Students Union aru Lotha Youth Hoho khan bi thakishe. High Court pra 28 July te order dia aru office thaka 19th July order ke continue kuri kena Nagaland laga sorkar pra state te schools, colleges aru technical institutions khan khuli jabole karne aru bi guidelines dishe. Schools khan kun class 11 aru 12 students khan nimte aru colleges khan bi students khan nimte regular classes shuru kuribole ase. Etu khan laga teaching aru non-teaching staff khan COVID-19 laga fully vaccinate, matlab duita doses bi lua nai, nohoile bi first dose lua 15 days punja nai, nohoile bi vaccine laga dose ekta bi lua nai koile, etu teacher nohoile bi staff to hudai 15 din piche te COVID-19 laga test jabole lage. RT-PCR, Truenat, nohoile bi CBNAAT pra nijor poisa di kena aru negative report anibole lagya koishe. Alag ekta tu class te students khan laga attendance 50% hi hobo ek din te. Schools aru colleges khulibole plan kura khan tai khan laga teaching aru non-teaching staff laga list, tai khan laga vaccination status, nohoile bi testing status aru tai khan SOP chulabole kinika arrangements khan kuri ase, etu khan District Education Officer logo pra District Task Force ke dibo koishe. DTF pra lagile verification jabo aru overall preparations khan te satisfied hoile school, college, technical institution ke khulibole permit kuribo koishe. Utu homoi teaching aru non-teaching staff khan kun vaccine lua nai, tai khan laga COVID-19 testing status every 15 din DTF ke di thakibo koishe DEO logo pra. DTF logote schools khan khulibole clearance napa tak online teaching jai thakibole koishe. Monday te Consumer Rights Organization aru District Administration khan pra Zunheboto town te surprise raid ja homoi ekta private grocery laga dukan pra biscuits, juice aru sweets laga alag alag brand expired hoi ja laga dhurishe. CRO laga President Anthony Aye pra koishe, utu raid to customers khan pra complaint dia nimte jaishe aru junaishe saman khan 15,000 dam thakia laga dhurishe aru destroy kuri dishe. Utu opor te District Administration pra dukan malik ke bi fine lua koishe. Consumer Rights Organization pra enika raid jai thakibole koishe. Town te aru enika case tai khan laga notice te anibole consumers khan laga duty thakia bi junaishe. Aji August 2nd te Nagaland laga COVID-19 status enika dikhai ase. Notun positive cases 59 dhuria te 18 manu Mokokchung para ase. Kohima aru Dimapur te 14 14 dhurishe. Longleng, Mon, Tuensang aru Zunheboto te duita duita aru ekta ekta Kiphire aru Wokha para positive hua paishe. Monday te 94 manu bhal hoishe, tate 35 jon Kohima para, 21 Peren para, 12 jon Mokokchung para, 10 jon Dimapur para, no jon Wokha para, Mon pra charjun aru Longleng pra tinjun COVID-19 bimar ke harai dishe. Utu homoi duijun Kohima pra aru duijun Dimapur pra tai khan laga jan jaishe. Itia 90 manu COVID hospital te admit hoi kena ase aru home isolation te 1168 manu ase. Aji laga sample positivity rate 4.28% te ase. Central Board of Secondary Education pra improvement aru compartment examinations laga details release kurishe. Examinations tu August 16 pra September 15 majot te conduct kuribo. Exam date tu deri nahoi kena release kuri dibo koi kena board pra junaishe. Board pra examinations dibole subjects faisla lua khan tu English Core, Computer Science, Mathematics, Physical Education, Business Studies, Accountancy, Chemistry, Political Science, Biology, Economics, Sociology, Informatics Practical, Hindi Elective, Hindi Core, Geography, Psychology, Home Science, Physics aru History khan ase. CBSE koishe examinations tu Policy for Tabulation of Marks for Class 12 te likhi kena thaka hisab pra lobo. Students kun marks di kena thaka ke satisfied nai, tai khan ke exams dibole moka dibo aru itia dibole thaka exam te marks kiman pabo utu final hoi jabo. Assam aru Mizoram border mamla opor aji North Eastern States laga BJP MPs khan Prime Minister Narendra Modi ke log pai kena memorandum ekta submit kurishe. Congress pra utu sensitive issue ke politicize kuri ase koi kena BJP MPs khan pra accused kurishe. Union Minister Kiren Rijiju pra meeting piche te media khan ke kotha koa homoi alleged kurishe, foreign forces khan pra inciting statements aru manipulated contents khan promote kuri kena utu region ke aro jui dali ase. Prime Minister pra MPs khan ke koishe, North East ke bishi khushi pai aru tai laga mon te hudai thaka tu natural ase. Modi ke quote kuri kena Rijiju pra koishe, PM tu North East ke politics phale pra nasai. Modi ke memorandum dia te BJP MPs khan pra koishe, tai khan kun Assam Mizoram issue ke India te chaos philai ase, utu khan ke tai khan jamala kuri dibole kuria tu eku hobole nahoi, khobor patha ase koishe. MPs khan koishe, NDA sorkar Modi pra lead kura tu North East te development ania tu historic aro unparalleled ase. Meeting te 16 MPs thakishe, Assam pra 12, duita Arunachal Pradesh pra, aro Manipur aro Tripura pra ekta ekta thakishe. Congress और कुछ पार्टी इस वायलेंस को पॉलिटिसाइज करके और नॉर्थ ईस्ट का सुख और शांति को बिगाड़ने के लिए जो काम कर रहे हैं, उसके बारे में भी हम प्रधानमंत्री जी को अवगत कराया। Supreme Court pra Monday te states aru union territories sob ke IT Act laga section 66A te case khan register kuri kena thaka khan ke hatai dibi koi kena notice dishe. Utu IT Act laga section to 2015 te court pra hatai dishe. High Court sob laga Registrar General khan laga jawab bi mangi ase 4 hafta laga majote. Justices RF Nariman aro BR Gavai laga bench pra koishe, judiciary to tai khan hi sai lobole hoile bi utu mamla to khali courts laga hi nahoi kena police laga bi thaka pra states aru UT sob ke bi notice dibo koishe. Court pra NGO People Union for Civil Liberties laga plea huni thakishe. Plea te center ke section 66A laga under te FIR register kura laga opor police stations khan ke advice kuribole mangishe. Center pra kunba hafta age te states aru UTs khan ke defunct hua laga niyom under te case register nakuribi koishe aru police forces khan ke eneka case khan thakile wapas lubi koishe. Home Ministry laga utu notification to aishe ketia Supreme Court pra utu hatai dia niyom te itia bi 1000 nutun cases ase koi kena jani pa te asurit hua dikhi paishe. Utu time te judges khan pra officials khan kun utu niyom itia bi chulabo utu khan opor strict action lobole koishe. IT Act laga section 66A ke March 24, 2015 te hatai dishe. Ekta Mumbai law student Shreya Singhal pra petition file kuri kena challenge kura piche te Shiv Sena laga founder Bal Thackeray pra muria time te city ke bon kuri dia opor duita maiki pra utu laga khilaf comment post kura karne taijun ke arrest kuri lua laga khilaf petition dishe. Indian laga women hockey team khan aji Olympics Games te history banaishe. Three time champions Australia ke goal ekta pra harai di kena first time semi-finals te gusishe. Jakali Indian laga men team pra 49 sal piche te Olympic semi-finals te gusibo parishe aro aji maiki khan laga team bi history book te gusishe. Aji laga match to asan thakia nai, kintu opponent khan to world number 2 team thakishe aro harai dibole bishi tan thakishe. India team khan last round para tai khan harai di kena jitishe. Drag flicker Gurjit Kaur Rose para last 22nd minute te India laga last penalty corner para Australians khan ke harai dishe. Rani Rampal para loi kena Argentina logote Wednesday din semi-final khilibole ase. Aji laga round-up news karne imane aro alag alag khobor karne social media platforms Twitter, Instagram, Facebook, YouTube te @HornbillTVOfficial follow kuribi aro sai thakibi Hornbill TV.